Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, сан бусалба вежарий, йижарий. Сан цӀе Мухьаммад ю. Сан ши дош ала луур дара суна Францехь событешах лаьцна. Нохчий, Дела реза хуьлда шу, Дала сий дойла шу, Дала ирс, аьтту бойла шу. Воккха вина ца волу со иштта генте долуш долу дела. Аша гайтина долу справедливость, аша гайтина долу нийсо долу, хьо дуьнен чохь долу массара юьйцуш шуна. ТӀаьхьенна тӀехь долу, передавать дийр долуш долу дела. ТӀаьхьа тӀебаьхкина болу нохчашна долу, Ӏуьттар бац шуна, пӀелгаш долу дела, цхьана дас некъ хедар бац шуна дела. Закон делахь, закон массарна а хила дезаш ду, декъ нохчашна кхача дезаш дац закон, соблюдать дан дезаш ду. Полицино дан дезаш ду, министерствехь болчара дан дезаш ду, массара дан дезаш ду. Декъ нохчашна кхача дац долу дела. Чувуллар вуй, депортировать вийр вуй, вича хӀун ду депортировать, чу вича, ваьлча хӀун ду чу, шайн синош дӀа а луш ду, хӀара дуьне мел ду долу, нохчийн кӀенташ долу, майралла, стагалла гойтуш гайтам хилча долу. Цхьа а абсолютно доьхна хӀума дац, веза хиларх Дала сий дойла шу, Дала ирс, аьтту бойла шу. Воккха вина ца волу со, шу сайн долуш долу дела. Дала везан Дела, воккхан Дела, нийсонна тӀехь долу толам боккхийла вай массеран а долу дела. Баркалла ала лаьа суна шу дайшна, наношна хаза, шу кхиадарна, иштта долу шу, шуьгахь нохчалла хиларна хаза. Цхьана дех кхера а ма кхера, цхьана дех оза ма ло долу хаза. Ша мел дерг Делан душна долу хаза. Тахана Европехь долу, араваьлла, стикан вон араваьлла чу вохуш, высоко поднятой головой вуьйцу со долу. Эхь ца хета суна хаза, цхьана дех со нохчо ву ала долу хаза. Законаш делахь ма законаш массарна а хила дезаш ду, ас ма аллара долу. Гуттара а вай юхадетташ, вай юхадетташ, нохчий юхадетташ, шу Ӏад Ӏа деза, шу Ӏад Ӏа деза бохуш, хета долу. И Ӏад Ӏа деза бохуш ду. Хьаьнца дов даьлча, хьаьнца хӀуъа хилча долу хета. Нийса делахь долу хета долу. Бакъо вайгахь елахь, церан шу Ӏад деза, шу Ӏад деза долу хета. Стагалла баьршалла иштта йоккхуш яц, стагалла долу, баьршалла долу хета долу. Дуьнал гайта дезачохь гайташ долу йоккхуш ю хета. Аша и гайтина, суна, шуна даггара Дела реза хуьлда ала лаьа хета, шайн дегӀ дика хуьлда шу долу хета. Ламаз тӀехь долу шу дегӀна а аса хета, доьхуш ву со, доьхур ду аса шу Дала мукъалахь долу. Дала сий дойла шу, Дала ирс, аьтту бойла шу долу хета. Воккха вина ца волу со долу хета. Нохчийн къоман юкъахь долу къонахий хиларна, уьш болуш долу. Воккха вина ца волу со, Дала сий дойла шу. Яхь йолчу доьналлачу наха долу хета, шу долу положительной стороны оценивать деш ду шуна, нохчалла доцуш, стагалла йоцуш, баьршалла йоцуш долу хета долу. Аша и дина аьлла долу хета, шайгара и гӀора ца даьлча долу хета, шайгара и дан, шайгара гӀора ца хилча, шайгара шуна эццахь долу комментарийш язъеш, ваза язъеш долу хета долу, от зависти болу нах бу шуна хета. Уьш всю жизнь хилла бу шуна, болуш бу шуна хета долу. Доьналла, стагалла, баьршалла долу ма дай цӀа хилийта долу хета. ГӀорта аьлла хила, Дала сий дойла шу долу. Аллаху акбар, молодцы, ребята, я вас всех люблю.